Azul fell-akent, azul fell-awen, ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Serseɣ-awen-d seg-lin di Facebook ticki i ihelken sin. Tameṭṭut ad tili tezweǧ, tesɛa argaz-is yehlek, gma-s yehlek. Anwa ara tɛiwen d amezwaru? Widak i d-yennan question stupide, stupid question, question ridicule, pourquoi cette question? A wen-iniɣ si tura, ffɣet sya. Ffɣet-iyi syagi, ur ken-ttwaliɣ ara. Parce que mačči i kunwi mi xedmeɣ la vidéo-yagi. Ok? Ffɣet-iyi sya, ḥwaǧeɣ ara ken-waliɣ. D'abord, kra n win i d-ixedmen le commentaire neɣ awennit-agi, ad t-blokiɣ. Mi yekfa live, ad blokiɣ jedd-nsen akk akken ma llan. Ihi, taqsiṭ n wass-agi, d yiwen n urgaz yezweǧ, ixeddem di ṣṣeḥra. Yehlek. Tameṭṭut-is yettwali-tt tikkelt i 3 wagguren, tikkelt i 40 yum, tikkelt ur ẓriɣ ara, teẓram kunwi amek i xeddmen ṣṣḥab ṣṣeḥra, l'emploi du temps-nsen amek yettwaxdam. Ihi, argaz-agi-nni yehlek, tameṭṭut-is ur tecliɛ ara deg-s. Awal sin, ad s-tini gma yehlek. Ma yessawel-as di tilifun, gma yehlek. Ma yella yid-s deg uxxam, ad teǧǧ ad truḥ ar gma-s yehlek. Tameṭṭut-agi tezga deg uxxam-nsen, tezga ar imawlan-is, tezga tettɛawan gma-s, argaz-is, teḥwaǧ kan idrimen i s-d-yessawaḍ si ṣṣeḥra. Argaz yeɛya, yeqher, dayen, yeddiguti, yenna-d d acu-tt tmeṭṭut-agi, ula ticki yehlek urgaz-is ur tecliɛ ara deg-s. Nekkini ayen i yi-yessewhamen di teqsiṭ-agi, seg tameṭṭut-agi ssneɣ-tt, mkul mi ara s-ssiwleɣ tettru di tilifun, belli k argaz-agi-nni tḥemmel-it. Meɛna ayen akk i txeddem, gma d-tekker alamma teṭṭes deg yiḍ, ulac d acu d-isbeggnen belli tḥemmel argaz-agi-nni-ines. Ur tḥemmel ara. Ass-agi, ay tsemḥem, ad t-id-iniɣ srid s asawaḍ, tameṭṭut-agi ur tḥemmel ara argaz-is, tḥemmel iman-is. Xedmeɣ kra n unadi. Ufiɣ-d ayen ara wen-d-iniɣ tura. La Bible i yimasiḥiyen tenna-d, diriglit am akken neqqar imeẓẓaɣ-nwen, llit-d imeẓẓaɣ-nwen i wakken ad teslem akken ilaq. Tameṭṭut, ma yella yehlek gma-s u yehlek wergaz-is, ad tezwir deg urgaz-is qbel. Leḥmala daɣenni, ad tḥemmel d argaz-is qbel. Ddunit amek tebna, tameṭṭut d argaz-is ay iɛeddin d amezwaru. Membeɛd argaz-is, imawlan-is i tt-id-yesɛan, baba-s akked yemma-s. Plutôt, semḥet-iyi. Mbeɛd argaz-is, arraw-is i d-turew nettat, d arraw-is. Ad ɛeddin deg umkan wis sin, deuxième position. Sin akkin, imawlan-is, baba-s akked yemma-s. Ad ten-teɛbed, ad ten-tḥemmel, ad ten-tɛiwen, ḥaca ma mmuten. Bac ad awḍen gma-s akked weltma-s, atmaten-is d yessetma-s, ad awḍen en quatrième position. Wigi la d-yeqqaren jamais, mes enfants d'abord, mon mari après. A wen-d-heddreɣ d acu d-yenna Rebbi, mačči ayen i d-tennam kunwi. Ça va? Rebbi d acu d-yenna? Wid yettagaden Rebbi, wid itebɛen Rebbi, wid yeffɣen i ubrid n Rebbi, ḍebbret iqerra-nwen, xedmet ayen i wen-yehwan. Donc, argaz n tmeṭṭut d amezwaru. Ad heddreɣ i wid d tid i izewǧen. Mačči wid d tid i yettnaɣen s iqubac, s tcaqqurin, tgelzyam, s lemwas, am ttemyekkaten s iḍebsiyen. Ok? Ur ttmeslayeɣ ara ɣef tlawin i yettnaɣen d yergazen-nsent, tilawin i yebɣan ad brunt, tilawin i kerhen irgazen. Ad heddreɣ ɣef wacu d-yenna Rebbi. Rebbi sebḥanu. Tameṭṭut ilaq d argaz-is i d amezwaru. Wagar imasiḥiyen, tura ad awḍeɣ ɣer yinselmen. Imasiḥiyen nnan-d, Rebbi yenna-d, tameṭṭut ilaq ad testeklef s urgaz-is, membeɛd, bon, ad nɛiwed leḥsab s wadda. Ilaq ad tḥemmel u ad testeklef s Rebbi d amezwaru. Rebbi, tḥemmel qbel Rebbi. Umbeɛd ad tḥemmel iman-is nettat tis snat. Umbeɛd argaz-is wis tlata. Umbeɛd arraw-is ad ṭṭfen amkan wis rebɛa. Umbeɛd baba-s akked yemma-s, imawlan-is ad ṭṭfen amkan wis xemsa, bac kan ad d-awḍen watmaten-is deg umkan aneggaru. Wagi d ayen i d-yenna Rebbi. Ok? Ar imasiḥiyen. Ar yinselmen, yenna-d Rebbi, ur d-qqaret ara lǧenna teḥta aqdam l'ummahat. D'accord? Ǧǧet-agi de côté, xaṭer yumayen i d awen-d-xedmeɣ tadwilt d acu d lmeɛna-s, d acu d lmeqsud-is, lǧennet seddaw iḍarren n tyemmat. Yenna-d Rebbi, tameṭṭut ma tebɣa ad tekcem lǧennet, ilaq-as ad tḍiɛ argaz-is. Argaz-is i d amezwaru. Ma yelli-yas-d urgaz-is tiwwura n lǧennet, yettusemma yerḍa fell-as, yeɛfa-yas, isemmeḥ-as, ad tekcem lǧennet. D'accord? Tura aql-i ttmeslayeɣ du point de vue religieux, ad nemmeslay qbel acu d-yenna Rebbi. Umbeɛd ad wen-d-iniɣ d acu d-tenna Sonia Ayt Ḥmed. Ad tedduɣ, ṣebret-iyi cwiṭ. Rebbi yenna-d, neɣ inselmen, anwa ara tḍiɛ tmeṭṭut tamezwarut? D argaz-is neɣ d imawlan-is? Rebbi yenna-d, mi tezweǧ teqcict, tmeṭṭut, teffeɣ afus imawlan-is. Ass ara tt-yefk baba-s i urgaz-is, ass-nni teffeɣ-it. Texḍa-t, d argaz-is ara yuɣalen d imḍebber fell-as, d argaz-is ara yuɣalen ad yeṭṭef amkan-is akk. Yakk. Di ddunit, d argaz-is ara iɛeddin d amezwaru. Amek ad iyi-d-tinim tura kunwi, d kunemti, argaz-iw yehlek, yeṭṭef tiɣmert deg wusu, ad t-ǧǧeɣ, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ gma? Rebbi yefka-yi lḥal, lḥal yefka-yi i urgaz-iw. Mi zewǧeɣ, zewǧeɣ, ma yehlek urgaz-iw ad t-refdeɣ, ma helkeɣ ad iyi-yerfed. Ẓriɣ k irgazen ur refden ara tilawin, mačči yakk, meɛna akkagi d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Argaz, ma yella yehlek, tameṭṭut-is ilaq ad tili yid-s, ad tili ar yidis-is. Ma yella yebɛed, ad t-tawi di tilifun, ad testeqsay fell-as, ad teḥbiber fell-as, ad tetqelleq ma yemmut neɣ ala, yesɛa tawla neɣ ur yesɛi ara, yečča neɣ ur yečči ara, d acu ixeddem, ad s-tefk les conseils par téléphone. Di tilifun, ad s-tini d acu ara yexdem ma yella tebɛed fell-as. Aṭas n les couples i ssneɣ, wa di Marikan, wa di Lkanada, wa di Fransa, tilawin-nsen di tmurt. Meɛna, ma sɛiɣ argaz-iw yehlek, kul dqiqa ad d-sefqadeɣ fell-as. Kul dqiqa. Allô, est-ce que ça va neɣ ala? D acu teḥwaǧeḍ ad k-t-in-xedmeɣ? Ma yella yelzem fell-i ad ṭṭfeɣ l'avion, ad d-aseɣ ɣer ɣur-k ad k-d-awiɣ, ad ruḥeɣ. Mačči ad ruḥeɣ ad ǧǧeɣ argaz-iw, wa ad as-iniɣ d gma i yezwaren. Alu a tameṭṭut, amek tettiliḍ? Bye, yehlek gma, ṭaf. Ad raccrochiɣ. Tzedɣem deg yiwen wexxam neɣ deg yiwet n temdint. Argaz-im yehlek, gma-m yehlek. Ad teǧǧeḍ argaz-im akken ad truḥeḍ ɣer gma-m. Gma-m yesɛa yemma-s i t-id-yurwen. D'accord? Ma yella yezweǧ, ad terfed tmeṭṭut-is, ma ur yezwiǧ ara, ad terfed yemma-s i t-id-yesɛan. Mačči d kemmini. Akka? Ur ẓriɣ ara ma yella d isawalen. Tfehmem-iyi-d acu i la d-qqareɣ neɣ ur d-tefhimem ara? Tameṭṭut i yesɛan gma-s yehlek d wergaz-is yehlek, ad teqqim ar wergaz-is. D netta i s-d-yewwi lḥal. Gma-s ur s-yettdum ara, wigi d-yeqqaren ad s-d-idum gma-s. Asmi ad tt-id-iḍegger wergaz-is ad tebru, ad truḥ ar gma-s, ad s-yini ṭebbeg axxam-agi n tmeṭṭut-iw. Donc, tura, d acu ara d-iniɣ nekkini i usteqsi i d iyi-d-yewwḍen? A Sonia, helkeɣ, tameṭṭut-iw teǧǧa-yi, truḥ ad terfed gma-s. Sini i tmeṭṭut-agi, ma tḥemmleḍ argaz-im, tebɣiḍ argaz-im, ruḥ dawi argaz-im. Ma yella d gma-m i textareḍ, serreḥ-as ad iɛiwed tayeḍ. Ad iruḥ wergaz-agi-nni-inem, ad d-yawi tayeḍ-nni. Tin ad t-iḥemmlen, tin ad t-irefden, tin ara ibedden ɣer yidis-is. Yal tikkelt, imi ara tennaɣem, am d-ssiwleɣ ay d-tettruḍ. Leḥmala ur tḥemmleḍ ara, ar yidis-is ur tebdiḍ ara. Yekka n wayen i m-d-yessuter ur txeddmeḍ ara, mi m-d-yenna nebru, ad d-taseḍ ar Sonia, a Sonia argaz-iw yebɣa yebru. Tasekkurt timellalin. Ala, ad am-t-id-iniɣ ass-a, u tagi d tikkelt taneggarut ad skecmeɣ iman-iw di l'affaire-agi, axaṭer tugim ay d-teslem, tugim ad txedmem d acu i d-qqareɣ. U d acu ur fhimeɣ ara deg wassaɣ-agi neɣ di la relation-agi, yal tikkelt i mi ara ruḥen ad msefhamen, ad d-ifk Rebbi ssebba i wakken ad mfaraqen encore plus. Ad mbaɛaden kter. Amzun Rebbi yugi i le couple-agi ad ikemmel. Ur ẓriɣ ara. Nekk, tadwilt n wass-agi, aseqsi n wass-a, a Sonia, anwi i yezwaren? D nekkini neɣ d gma-s? Ad k-iniɣ d keččini. D kečč i yezwaren. Rebbi yenna-d, tameṭṭut mi yehlek wergaz-is, d netta i imelzumen ad teqqim yid-s. Gma-s ur tt-id-yesɛi ar ddunit, ur yelli lettkal fell-as, ibɛed-itt, gma-s ibɛed-itt. Ma d agella tebɣam ad tfehmem akken ilaq lḥal. Win ur nfehhem ara taqbaylit, win ur nfehhem ara Sonia mi ara thedder, ad iruḥ ad iseqsi Rebbi ad as-d-yini. Ḥusin ad d-yessawel. Ay, ay, ay. Safi ad nesɛeddi isawalen ass-a. Ur bniɣ ara ɣef isawalen-nwen. Ilaq-iyi ad d-afeɣ. Netta. Ur bniɣ ara ɣef isawalen. Power on. Auxiliary in. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ nekkini tadwilt isawalen, ma ulac ad nseɣ dagi. Lexlaṣ ulac, idrimen ulac, les j'aime ulac, les vues ulac, les commentaires ulac. Donc, c'est pas la peine, les appels. Ad fkeɣ ṛṛay-iw u ad ruḥeɣ. Donc, d acu ara d-iniɣ i tikkelt nniḍen i tlawin-agi-nni i yellan akka ḥemmlent iman-nsent, ad s-tt-iniɣ fiqet, akit-d. Tameṭṭut ara yeǧǧen argaz, iman i d-mmeslayeɣ ɣef tmeṭṭut teǧǧa argaz-is yehlek, yesɛa dollar, yesɛa l'euro, yesɛa tiḥuna, yesɛa, amek i s-qqaren, igaraǧen. Tḥemmel-it, teɛceq-it, tdewwer-as, tezzi-yas almi tezweǧ yid-s. Ass n fi yeɣli yehlek, teddem tabalizt-is, truḥ ar imawlan-is. Donc, tameṭṭut-agi, ur walaɣ ara nekkini d acu leḥmala i tḥemmel argaz-agi, neɣ d acu ara teqqim yid-s. Tin ur nufi ara argaz-is di ccedda, neɣ argaz ur nufi ara tameṭṭut-is di ccedda, ula iwumi zzwaǧ-nni. Pour le meilleur et pour le pire, mačči le meilleur kan. Ur zewǧeɣ ara ticki i llan yedrimen. Umbeɛd ad s-bruɣ ticki ulac. Ur ttiliɣ ara yid-s ticki yebded. Umbeɛd ad s-ttixreɣ ticki yebɛed, ticki yeɣli. Mačči d wagi d zzwaǧ. Donc, live i d-xedmeɣ ass-a, nniɣ-t-id wa s-d-ɛiwdeɣ, yura dagi-nni gma neɣ argaz-iw, neɣ argaz-iw neɣ gma. Ilaq argaz-im d amezwaru, umbeɛd bac ad d-yas gma-m, yerna gma-m atan yebɛed anda akka i yella. Ad-d-asen warraw-im mbeɛd argaz-im, umbeɛd ad-d-asen baba-m d yemma-m, imawlan-im, bac kan ad d-yaweḍ gma-m-nni. Ok? Gma-m yesɛa yessetma-s nniḍen ur nezwiǧ ara ad t-refdent. Yesɛa yemma-m ad terfed. Argaz-im ur s-yesɛi yiwen, yesɛa-kem kemmini. Hatah, d wagi i d abrid aneggaru ara d-fkeɣ tiririt ɣef teqsiṭ-agi. Ɛerḍeɣ i wakken ad rreɣ, ɛerḍeɣ i wakken ad ssemsawiɣ, yal tikkelt ttafen tisebbiwin qwant. Donc, ça, c'est un dernier avertissement. Ad tbeddeḍ ar wergaz-im, ad teqqimeḍ ar wergaz-im, ad tḥemmleḍ argaz-im, ad teẓreḍ belli tzewǧeḍ, mačči ḥaca kemmini i izewǧen, argaz-im ixeddem yebɛed. Llant tlawin ur ttwalint ara, ssneɣ yiwet 3 iseggasen, ur twala ara argaz-is. Chaque soir yid-s di tilifun. Chaque soir. Kul iḍ. Ur nekk heddreɣ yid-sen di sin, am argaz am tmeṭṭut. La distance tettexlaq-d les problèmes. La distance tessexlaq-d aṭas n lweswas. Ilaq tameṭṭut ad tɛic d wergaz-is di tilifun. Yehlek, tu prends l'avion, s nnhar, ruḥ ar Ḥasi Mesɛud. Tebɛid ara Ḥasi Mesɛud, attan dinna di l'Algérie. Ad teṭṭfeḍ lbus ad tawḍeḍ. Siwel-as-d i wergaz-im, in-as nnejmaɛ-d s axxam. Je vais prendre soin de toi, je vais m'occuper de toi. D nekk ad k-idawin. Ur ttaǧǧaḍ ara weḥd-s am meqjun. Kemmini ass kamel gma, gma, gma. Ula mi ara d-yas récupération, ula mi ara d-iṣubb congé, daymen ilaq ad d-tafeḍ ssebba i wakken ad trewleḍ s axxam-nwen. D acu-t zzwaǧ-agi? Iwumi tezwaǧ a mma? Tura, dayen. Ulac acu am d-xedmen imeṭṭawen. Ru alamma teɛyiḍ. Mi tfukeḍ imeṭṭawen-im, ruḥ ar gma-m ad kem-id-isellek. D'accord? Ruḥ ar gma-m. Netta ad am-d-ifrun, neɣ am d-yawi argaz nniḍen. Llan medden ur ufin ara, ttrut. Llant tlawin ttrut ɣef urgaz. Ulac. Ur s-t-id-iṣaḥ ara. Kemmini, ur ẓriɣ ara. Lukan i kem-yekkat, lukan i kem-ireggem, lukan i kem-yeḥqer, tili tettrusuḍ ɣef uqerruy-im. Imi d argaz yeɣran, d argaz yefkan lqima i tmeṭṭut, ur tecliɛeḍ ara. Donc, ad s-iniɣ i urgaz-agi, semmeḥ-iyi, mačči d tagi d tiririt i tebɣiḍ, neɣ i tessarmeḍ ad tarǧuḍ sɣur-i ass-a, meɛna d ayagi kan i yellan. Newweḍ ɣer ubrid anda ulac tuɣalin. Tameṭṭut-agi ilaq ad as-tiniḍ une bonne fois pour toutes, am akken yeqqar win. Nekk i d argaz-im, ad d-nejmaɛeḍ, neɣ qqim, ad kem-yejmeɛ gma-m. D wagi kan ara s-fkeɣ d tiririt. U ma yella fkiɣ-awen-d iseqsiyen di Facebook, fkiɣ-awen-ten-id i wakken ad ẓreɣ ṛṛay-nwen, ad waliɣ amek tettxemmimem. Mačči i wakken ad yi-d-tinim question stupide. Fehmem-iyi-d? Donc, wigi yakk i yi-d-yennan question ridicule, question stupide, Ad blokiɣ jedd-nwen, iban belli ur teẓrim ara ukud i la theddrem, ur teẓrim ara d acu xeddmeɣ. Tura ad d-ɣreɣ d acu i d-tennam dagi. Malika Linda tenna-d les deux. Fari Tizri tban tenna-d les deux. Sebba Xelluǧ tenna-d les deux en même temps. Tifaggur tenna-k awer d-rsen icifaḍ. Farid Ḥam yenna-d argaz ad ɛiwdeɣ wayeḍ gma, non. Akkagi d-qqar, teh. Voilà Farid. Argaz ad ɛiwed wayeḍ, ma d gma-s ur t-id-ttɛawad ara. Anef-as ihi. Bon, Akli Zuzu bloc. Voilà. Hussein Chendoh, elle doit s'occuper de son mari en principe. Son frère, c'est sa femme qui doit s'occuper de lui, sauf s'il est célibataire, elle peut aussi s'occuper de lui. Oui, en deuxième position. Ad yas en deuxième position, gma-s-agi. Mi tefka i wergaz-is ad yečč, telha-d yid-s, twala yesɛa l'oxygène, yesɛa ddwa-s, zeddig, ulac acu t-ixuṣṣen, ad s-tini, semmeḥ-iyi ay argaz-iw ameɛzuz, ad ruḥeɣ 5 dqayeq ad ẓreɣ gma, ad d-uɣaleɣ. Ur s-yeqqar ara ala. Meɛna, ha-t-an ihi. Ula d awal lɛali di tilifun, ulac. Ɣania Ben Lali tenna-d de mon mari. Tanemmirt-im. Allez, wid umi ara xedmeɣ j'aime, mačči parce que ḥemmleɣ les commentaires-nsen, ala, axaṭer ufan-d tiririt i usteqsi-inu. Umbeɛd, Jan Jan, les deux, t'as pas le choix. Nassi LG, les deux. Jjiga Lafleur, les deux. Elenka Kabyle, les deux. Sissou Bouzidi, les deux. Sarahat, tenna-d de mon frère. Djohar Gettab, mon mari. Wiza Tamnouch, les deux en même temps. C'est mon dernier mot. Ok. Ma yella yiwen izdeɣ di Wehran, wayeḍ di Qsenṭina, uɣur ad truḥeḍ? Dida Dida, les deux. Arezqi Ḥemmar, bloc. Alors, Farid Hachim, no comment. Hassina, les deux, mais quelle question? Mayas Maxon, les deux. Farid Moussaoui, question inutile, gardez-les pour vous. Eh ben, bye bye. Koni Koni, les deux. Amir Belqasmi, wellah ar waɛer hadi. Ur teshel. Ilaq win i tt-iwalan tewɛer ad yessexdem lmux-is. Yelli-s tmurt, les deux. Dehbiya Fraji, les deux. Ḥuriya Ḥerḥad, de moi-même. Tanemmirt. Voilà. Aṭas ur nezmir ara. Ma yili wergaz-is, tameṭṭut ticki wergaz-is yella, argaz-is yehlek, ur tezmir ara. D acu i txeddem? Treggel. Tarewla-nni mačči tebɣa ad d-tini belli ur tḥemmel ara argaz-is. Tebɣa ad d-tini belli tugad. Elle a peur de le perdre. Ṣaḥ? Tella la communication, tella taywalt. Ad s-tini, ay argaz-iw, ḥemmleɣ-k, meɛna ugadeɣ. Je ne peux pas, d kečč i d la force-inu, d kečč i d lǧehd-iw, d keččini d kulci. Ma teɣliḍ-iyi keččini, dayen. Argaz mi ara yehlek, ur yeḥwaǧ ara ad iwali tameṭṭut-is faible. Ilaq tameṭṭut-is ad tili teǧhed. Ilaq ad as-tbeggen belli attan dagi, ad tkemmel, ma yemmut ad tkemmel abrid. Mi kemmini, ma yella teddmeḍ lqecc-im, truḥeḍ ɣer gma-m, teǧǧiḍ argaz-im, yebɣa ad d-yini belli argaz-agi-nni ur t-tḥemmleḍ, ur tecliɛeḍ deg-s. Ha-t-an d acu i yebɣa ad d-yini. Sbedd iman-im, sbedd lqedd-im, umbeɛd argaz-im. Lwerd Fsan, je m'occupe des deux dans la mesure du possible, s'ils se trouvent dans le même endroit. Sinon, mon mari, bien sûr. Tanemmirt-im. Ha-t-an d ayagi i yellan, wakkagi i ilaq ad yili lḥal, a weltma Lwerd Wefsan. Chrifa Tabouri, ce sont des questions qui ne devraient pas être posées. D'accord, alors. Ruḥ anda ad d-tafeḍ les questions ara m-yehwun. Voilà. Sabiha Nat Jennad, mon frère. Fleur Fofa, si je peux les deux, sinon celui qui est à mes côtés. Tanemmirt. Tagini teqqar celui qui est à mes côtés, non? Mačči celui qui est à mes côtés. Ilaq d argaz ay iɛeddin d amezwaru. Priorité argaz-im. Étoile de mer ad teqqar, ça demande de choisir. Fariza Larkem, mon frère. Haddad Fifi, mon frère, sans doute. Askim Oglun Amir, les deux, mon mari et mon frère. Mirab Ibrahim, j'essaye de m'occuper des deux. Didat Mohsin, question bête. Allez, bye bye. Hussein, tu t'occupes de toi-même. Tanemmirt a Lḥusin, ilaq nettat tamezwarut, mbeɛd d argaz-is. Ustada Wiza Nselmtel, je m'occupe beaucoup plus de mon mari parce que mon frère a son épouse. S'il n'est pas marié, yemma et ma fille l'aident. Tanemmirt-im, ha-t-an amek i yella lḥal. Argaz, tameṭṭut-is i s-d-yefka lḥal ad tɛiwen. Tameṭṭut yefka-yas-d argaz-is. Argaz i d amezwaru. Gma-m, umbeɛd. Mika Hakim Chebla, les deux, je prends mon mari, je reste chez mes parents. Tagi tufa-yas-d ixef-is. Argaz-im yehlek, ad tawiḍ, ad tcebbleḍ axxam-nwen. Ala, ur ilaq ara, ticki i yehlek yiwen umdan, iḥemmel ad yeqqim deg uxxam-is. Kemmini, qqim, ɛiwen argaz-im, ma yella yebɛed, dawi-t s tilifun. Dawi-t s tilifun. Amek i tezmer tmeṭṭut ur thedder ara d wergaz-is 5 dqayeq? Nekkini, dommage, tilifun-nni-inu aqdim atan deg uxxam. Ad awen-xedmeɣ, ad teẓrem cḥal les appels par jour i heddreɣ d wergaz-iw. Rnu-yas les emails, rnu-yas kullec. Yehlik neɣ ur yehlik. Wakkenni, mi nraccroci ad nemcedhi. Fhimeɣ ara nekkini, zzwaǧ n lweqt-agi-ni, acuɣer i tzewǧem? Ma ur tezmirem ara i tmasit, i la responsabilité n zzwaǧ, ur zewweǧet ara. Zzwaǧ, mačči 5 dqayeq-nni n tuzuft neɣ n wassaɣ n yizfiyen i tesɛeddayem, umbeɛd dayen. Zzwaǧ, ṭul ddunit, qqareɣ-t-id kul ass, ttɛawadeɣ-as-d kul ass. Zzwaǧ, kullec. Anda i yedda lehlak? Tameṭṭut ur nezmir ad terfed argaz-is ma yella yehlek, ur tzewweǧ ara. Tameṭṭut ur nhedder ara d wergaz-is, ur tzewweǧ ara. Tameṭṭut ur necliɛ ara deg wergaz-is, ur tzewweǧ ara. Iruḥ wergaz ad yenɣ iman-is, ibedd-d ɣef ubalkun, ad iḍegger iman-is syenna, yenna-yas: "Atan ad ruḥeɣ ad nɣeɣ iman-iw." Tefka-yas iḍumman, tenna-yas: "Ax, glu s wigi, puisque keččini ad tṣubbeḍ, ad tṣubbeḍ." Ilaq awal yelhan. I bɣiɣ ad d-afeɣ une vidéo, ur ẓriɣ ara ma ad tt-id-afeɣ neɣ ala. Ɣliɣ-d fell-as par hasard di YouTube, walaɣ-tt yuli-d ujenniw-iw. Rǧu kan. Ma ufiɣ-tt-id dɣa, kul ass qqareɣ-as ad tt-id-sɛeddiɣ, ad tt-id-sɛeddiɣ. Ma ufiɣ-tt-id, ad tt-id, bon, isem-is Kabyle. Ay, ay, ay. Alors, isem-is, ur ilaq ara ad d-hedreɣ alamma ufiɣ-tt-id. Ilaq ad tt-id-afeɣ. Tagi ass-agi ilaq ad tt-id-afeɣ. Ma ulac terwi, ma ur tt-id-ufiɣ ara ass-agi. Tagi waqila. Ta. Rǧu ad as-tt-id-nesɛeddi. Ad as-d-teslem. Tinim-iyi-d, tefkem-iyi-d ṛṛay-nwen, axaṭer nekk lmux-iw yeḥbes. Voilà. Mi ara sleɣ tilawin heddrent akkagi i yergazen-nsent. Rǧu kan, ilaq ad t-id-afeɣ. Ad s-kkseɣ ṣṣut alamma ufiɣ-tt-id. Bɣiɣ ara ay yessupprimer la vidéo. Rǧu kan. Alors. Ha. Slet-as-d. Ɛeslama a Yamna. Awer tesleḍ a mmi zzun, tesṭebṭubeḍ, tesṭebṭubeḍ ulac. Slan ula d lǧiran. A s-yeqqar lɛeslama a Yamna, a s-teqqar awer tselmeḍ a Bizu, neɣ Zizu, neɣ ẓriɣ ara isem-is wagi. Yenna-yam-d lɛeslama, yenna-yas Allah yesselmek. Ur s-teqqareḍ ara awer tselmeḍ. Dagi déjà, Atta lɣelṭa tamezwarut. La suite. Ur m-sliɣ ara, ur xedmeɣ imeẓẓuɣen, nniɣ la musique. Txedmeḍ ibucunen i imeẓẓuɣen-ik, yuɣ lḥal. Muqel ziɣ acḥal sɛiɣ. Tagi tura tameṭṭut am tagini, amek ad tt-yejmeɛ wergaz-is? Ɣas iruḥ lḥal. Tasarut-nni tis snat, tasarut. Tasarut tis snat ǧǧiɣ-tt deg uxxam, ur tt-wwiɣ ara, ẓriɣ-k deg uxxam i tettɣamaḍ. Tayaziḍt n uxxam, ur teffɣeḍ ara. Ruḥ, ruḥ. Tayaziḍt n uxxam ur tetteffɣeḍ ara. Parce que yettɣimi deg uxxam. Imi yeqqim deg uxxam, deg wacu i kem-yeddiranji? Deg wacu i kem-tuqeɛ? As-teqqar ur wwiɣ ara tasarut axaṭer ẓriɣ-k aql-ik deg uxxam. Tasarut yella urgaz ulac-itt, daymen ilaq ad tili di lǧib, di ṣṣak. Argaz-im yezmer yemmut. Yezmer yeṭṭes ur d-yesli ara. Truḥeḍ ad t-id-tessakiḍ. Atan di la douche. Ay cucuf, ad d-yeffeɣ ɛeryan. Teḍra-yas lḥaǧa. Yeffeɣ. Yessawel-as-d umeddakel-is. Iṣubb. Amek akka-gini ẓriɣ-k aql-ik deg uxxam ǧǧiɣ tasarut? Jamais teǧǧiḍ tasarut deg uxxam. Tagi tamezwarut. Yerna s-teqqar tayaziḍt n uxxam. Imi yeɛya, yeqqim deg uxxam, seqsi-t d acu t-yuɣen. Acuɣer i yeqqim deg uxxam? Mačči d tayaziḍt n uxxam. Twalam amek i theddremt i yirgazen-nkent? Hatan d acu i yesserwalen irgazen. Hata. Slet-d i wacu ara s-d-yini daɣen-nni tura. Walaɣ 3 ddqayeq-agi yuli-d ujenniw-iw. Meqqar tfeṭreḍ? D acu nefṭer? Sewweɣ snat tmellalin akked cwiṭ n tčeččuka-nni n yiḍelli. Ečč lḥerbiḥt akka tečča. Twalaḍ? Non seulement. Ad susmeɣ axir waqila. Yečča čekčuka n yiḍelli, yesseww-d kra n tmellalin, yenna-yas belli k-ixdem-d timellalin ad yefḍer yes-sent. Sini-s axa taɛebbuṭ-ik. Non seulement ur d-tesseww ara, d čekčuka n leɛca i yečča, ad s-teqqar ad k-ǧellḥeɣ lbiftak. Yettusemma ilaq ad tennaɣ. Imi s-tewweḍ lbiftak, d acu? Teččeḍ kan ayen d-wwiɣ. Voilà. Voilà. Tecreḍ ara. Ha. Ha. Tefṭer ar tmeddakelt-is. Imi tfeḍreḍ ɣer tmeddakelt-im, acuɣer ur d-temmektaḍ ara argaz-im ameɛzuz, ad s-d-tawiḍ lḥaǧa si berra ma ad d-tkecmeḍ? Ayɣer? Ffɣeɣ, feḍreɣ berra, mi d-nejmaɛeɣ s axxam, ttawiɣ-as-d i wergaz-iw lḥeqq-is. Taḥanut ideg ččiɣ, ad s-d-awiɣ à emporter. Ok? Donc, tameṭṭut ay yeǧǧan axxam, tenna-yas ǧǧiɣ-k deg uxxam, normalement teǧǧiḍ deg uxxam, ilaq ad s-d-theggiḍ kullec ma yella yesɛa bras cassé, ifassen-is rrẓen, neɣ ma ulac, susem. Ayen i d-yesseww i yiman-is, yečč-it, ini-as ṣaḥḥa taɛebbuṭ-ik. Mmi-s, nečča-d la pizza, nečča-d la crème, nruḥ à la salle de tennis, ma d les jeux de fruits, la les verres, nečča-ten. Voilà. Twalaḍ? Yenna-yas acuɣer ur d-navigiḍ ara cwiṭ di tqerɛet, yenna-yas ayɣer ur d-tewwiḍ ara cwiṭ. Tenna-yas ad teččeḍ ssem, ad teččeḍ lberd. Tagi thedder tameṭṭut i iḥemmlen argaz-is i urgaz-is. Kečč ttawin medden, ruḥ ad txedmeḍ am kečč am yergazen, ruḥ ad d-tawiḍ. Ya Rebbi, mačči am nekkini, ur sɛiɣ ara kra umeddakel ad yi-yawin, ad yi-d-ixelleṣ neɣ ad yi-iɛawen. Acu d-nnan akka ala dinna? Aseqsay d acu d-nnan di lǧernan. Ur ẓriɣ ara ma kupint neɣ truḥ-iyi nekkini. Ur ẓriɣ ara ma d nekk i gezmen neɣ d acu, yenna-yas efk-iyi-d lǧernan, tewwet-it-id yes. Mačči akkagi heddrent tlawin, mačči akkagi xeddment tlawin. Lukan ad twalim asaru-yagi, ad tfehmemt kullec. Ad tfehmem kullec. Ad ttmeslayeɣ i tlawin-agi-nni i yezwarayen tiwaculin-nsen ɣef yergazen-nsen. D ayen ara s-txedmeḍ di tazwara, kem-id-yawḍen di taggara. Ma yella argaz-im ad yeffeɣ si ṣṣbeḥ alamma d lmeṣbeḥ, ur t-tettwaliḍ ara, c'est que axaṭer yeddiguti di lfačča-inem. Tafigurt-im ur yebɣi ara ad tt-iwali. Yeɛya deg-m. Tesserwaḍ-as lemrar. Yufa-d tin as-yettaḍsan di berra. Mačči tin as-yinin ad teččeḍ bucḥiḍ, ad teččeḍ ssem, ad teččeḍ lberd. Yufa-d tin as-yinin lɛeslama-k ay aɛziz, anda telliḍ, cedhaɣ-k aṭas aya. D'accord? Aṭas aya, yettusma si 8 n ṣṣbeḥ almi d tura. Mačči tin ara s-yinin awer d-uɣaleḍ, uɣal ansi d-tekkiḍ, ad temmager s icifaḍ, ad temmager s leɛyaḍ, ad temmager s rregmat. Ha-t-an d acu i yesserwalen irgazen. Wagi c'est un autre sujet, niqal heggaɣ-d ad d-mmeslayeɣ fell-as tikkelt nniḍen, meɛna imi d-nemmeslay ɣef lehlak n watmaten d lehlak n yergazen, sseddaɣ-d wagi d amedya i wakken ad teẓrem timetti-nneɣ amek tettili, amek tettidir. Ha-t-an amek i sseḥfaḍen i medden ad hedren, ha-t-an amek i qqaren i tlawin ilaq ad s-txedmem i yergazen-nkent. Nekk ayagi ur t-ḥemmleɣ ara, ur ttekkaɣ ara deg-s, xḍiɣ-t. U sya d tasawet, win neɣ tin ad d-yasen ɣur-i ad s-fkeɣ awelleh, je lui dirai ce que je pense, ad s-iniɣ ayen i ttxemmimeɣ. Xaṭer lukan ad asen-iniɣ d acu d-yenna Rebbi, ur t-xeddmen ara. Acu d-yenna ccreɛ, ur t-xeddmen ara. Acu qqaren les psychologues lakked les coachs, ur t-ttamnen ara. Acḥal tikkelt ad d-asen medden ar ɣur-i, ay d-steqsin, ad sen-fkeɣ tiririt, tiririt i iwulmen, i ilaq ad t-xedmen. Ur t-xeddmen ara. Mbeɛd ad d-uɣalen. Le problème n'est pas réglé, il ne sera jamais réglé. Acuɣer? Xaṭer ttruḥun ar lcoach i wakken ad slen la réponse i sen-yehwan i nutni. Ayen bɣan nutni, i wakken ad asen-nefk lḥeqq i nutni. Puisque c'est comme ça, sya d tasawet nekk ur d-ttakeɣ ara tiririt n upsikologue, neɣ tiririt n lcoach, neɣ tiririt n wid yessnen. Ad fkeɣ acu tebɣam ad teslem. Tusiḍ ar da tebɣiḍ ad tebruḍ, bru. Ttruḥum-d ar dagi, i wakken kan ad tkunfirmim ayen yellan deg uqerru-nwen, ma d agella, ih, ad tkemmlem ad txedmem neɣ ala. Teẓram, uqbel ad d-tasem ar dagi, teẓram amek i s-ilaq, d acu i ilaqen. Meɛna kunwi teskiddibem ɣef yiman-nwen. Tura, imi d-nemmeslay ɣef urgaz-agi i ihelken, tameṭṭut-is tecɣel d gma-s, nettat tḍegger-it, ur tecliɛ ara deg-s. Ad s-iniɣ, am akken i d-nniɣ yumayna, senf i d-xedmeɣ tadwilt n widak i izewǧen, meɛna kul yiwen yettɛici iman-is. Ad s-iniɣ ḥfeḍ, ad tidireḍ akkenni, i wakken ad d-trebḥeḍ ṣṣeḥḥa-k, u ad d-trebḥeḍ leɛqel-ik ur k-yettruḥ ara. Skerker iman-ik ar tkuzit, xdem-d ccerba, xdem-d lbuyun, xdem-d la tisane, neɣ awi-d kullec, sers-it zdat-k, ma ur tezmireḍ ara ad tekkreḍ. Dawi iman-ik s yiman-ik, ttkel f iman-ik s yiman-ik, neɣ awi-d tameṭṭut ara yeskelfen yes-k. Ma d-tekcem tmeṭṭut-ik ad tt-id-taf dinna, ass-nni ad tt-id-iwet lḥiḍ. D ayagi kan. Ulac l'alternative. Ulac ayen nniḍen. Voilà. Medden égoïste, ḥemmlen iman-nsen. Ad tcetkiḍ i yiḍulan-ik, ad ddun d yelli-tsen, mačči d kečč umi ara fken lḥeqq. Ihi, wid i iḥemmlen Rebbi, ttabaɛen abrid n Rebbi. Acu d-yeḍran akka? Ceɛleɣ snat tigi, yiwet tufeg, elle a disparu, tagi texsi. Tinna elle a disparu, xaṭer lukan i tfuk ad d-yeqqim cwiṭ-agi-nni ad t-waliɣ. Mais ulac-itt. Bon, bref, cleɛeḍ nekkini. Atan ihi, d acu ara wen-iniɣ? Wagi, neɣ tagi d tiririt i wid i d-yennan anwi d amezwaru. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef la femme idéale. Fkiɣ-d asteqsi, nniɣ-awen c'est quoi la femme idéale? Llan wid yefkan tiririt, llan wiyaḍ ɣilen-as ur sɛiɣ ara ccɣel anda nniḍen, ad ttḍeggiɛeɣ lweqt-iw dagi. Iban ttḍeggiɛeɣ lweqt-nsen plutôt, ad sen-iniɣ ur yettabaɛet ara. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ad nemmeslay ɣef la femme idéale. Sya imir, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat. Tugi ad teḥbes. Allez.